Akazi achisilamu ambiri akuyeneka kuchenjera za umoyo umene iwo akukhala ndi amuna awo. Iwo asatengere za umoyo umene akukhala akazi amene ali makufaru, the way imene amapangira treat azimuna awo, the way imene amapangira spend ndalama, the way imene akukhalira umoyo wawo. Asanyengeke ndi zimene zija, chifukwa chonena kuti mukaliona banja la chisilamu lili ndi ma principles amene mkazi akuyeneka kuti awatsate, komanso mwamuna naye pali ma principles amene akuyeneka kuti awatsate, chifukwa cholinga chathu at the end ndi choti tikalowe ku janna. Ndipo mmene mwamuna ndi mkazi akukhalira limodzi sikuti pamenepo chimakhala kuti cholinga cha janna chatha. Izi zikuyeneka kuti zikhale mutu mwa msilamu wina aliyense. Ndikuyankhula izi pachifukwa chonena kuti akazi ambiri achisilamu ayiwala chenjezo limene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam adapereka. Chenjezo limeneli ambiri mwa amayi amene ndi asilamu omwe ali pa banja ndimaona kuti samalabadira, ndipo ngati zoti iwo amadziwa kuti kunjaku kuli janna ndi ochepa, koma ambiri mwa iwo zoti adzamwalira amayiwala, zoti kuli janna amayiwala. Amuna amene awakwatira akaziwa wallahi akukumana ndi zokhoma zambiri kwa basi. Ena mwa iwo amapezeka kunena kuti they lose motivation to go on in life. That's why mukaona ma suicide cases amene achuluka nda amuna amene amapanga commit suicide nda amuna. Mukapanga kafukufuku mupeza kuti anthu amene akudzipha kwambiri nda amuna. Why? Because they lose motivation to go on. Munyengo yathu ino it is all about women this, women that, women this, women that. Ndipo muona kuti ena mwa amuna amakhala kuti ali ndi zolinga zoti akwaniritse in life, but those dreams they seem so far out of reach. Amona kuti sangafikire kumene kujako, ngakhala akuyesetsa sangafikire. As a result, akakumana ndi mkazi amene ali osayamika amampanga push mwamuna uja to extremes. Ndifake mudzaone akuba ambiri nda amuna. Maprizoni mumukayende mupeza kuti majority ya anthu amene akhala kumeneko nda amuna. Endi apa pasitufuna kuti tibitsirane yayi, tikuyeneka kuti tiyankhulane zinthu zimene zili zotani, zinthu zimene zili zochitika. And some men are constantly rejected. Muona kuti munthu akupanga apply ntchito, mkazi apanga apply ntchito, priority ya mabungwe awa akumakhala akazi, even though mwamuna akupanga meet the same requirements imene organization ikufuna, koma they are rejected not because they are not capable but because they are men. Mwamuna amatha kuuzidwa ndi onyasa, ndi opanda ndalama, ndi osaoneka bwino, ndiwe mphawi, but that cannot be said to a lady. What do men get at the end of this? Tikabwera ma families akazi amene ali achisilamu, their wives are shouting at them because mwina sana pange manage kugula chinthu china chake chimene chiti chaching'ono kwa basi, sana pange manage kugula pensulo ya mwana ku school mpaka nakulalatidwa. Zinthu zing'ono tu kumutu kwana what more kana khala kuti chimene sana pange icho ndi chinthu chachikulu. Mwamuna is working more hours to support the family and sometimes sleepless nights, and akabwera ku nyumba what he is getting ndi kulalatiridwa. Komanso muona kuti some of these men akazi awo they want to live extravagant life, umoyo osakaza, chifukwa chonena kuti they want to suit their friends cycle. Ali ndi azinzawo amene amakhala nawo ndi akufuna kuti apange suit, sangamacheze ndi azinzawo pamene iwo akuvala zovala zosaoneka bwino, sangamacheze ndi azinzawo kumaso kwasana ziphode, because that cycle imene iwo ali ndiyoti mula akazi okhaokha amene ali extravagant. Zaku akhira alibe nazo ntchito, to the extent yonena kuti lero lino mkazi ngati sapatsidwa zimene akufuna, kapena mwamuna akapezeka zoti mwina wagwirisira ntchito ndalama munjira imene iyeyo amayona kuti ndiyofunikira, lero lino mkazi kupezeka zonena kuti akumampanga disrespect mwamuna, kumuyalutsa pagulu.
enaso mpaka na kumafikapo mamenya kumene. Wallahi amuna kumamenyedwa makofi, kumamenyedwa and sangabwenzere because they are meeting a lot of hardships apart from kumenyedwa kwayo ndi chinthu chaching'ono kwambiri. Ndiye pamenepo ana akufuna chakudya, akufuna school fees, akufuna zovala, pamenepo pali ma rentals, pamenepo pali ma bills, zonsezo akwanitse mamuna. And at the end of it kusathokoza kumene akupeza kuchokera kwa mkazi wao. This is why tikaona musahihi al-Bukhari komanso musahihi Muslim, Imran ibn Husayn wa ibn Abbas radiyallahu anhuma akupereka utenga kunena kuti mtumiki wa Allah akufotokoza kuti ittala'tu fil janna, ndidapatsidwa mwayi oti ndione ku janna, faraaitu akthara ahliha alfuqara, ambiri amene ndidaona kumeneko adali anthu osauka. Faraaitu aktharu ahliha alfuqara, ambiri amene mtumiki adaona kumeneko adali anthu osauka. Wattala'tu fin nari, ndipo mtumiki adapezanso mwayi oti adaona ku moto, faraaitu akthara ahliha an-nisa, ndi ambiri amene adali kumeneko adali akazi. Omwewa amene tikuwaonawo oswali kasanu pa tsiku, kunjaku nkumaona kuti sister wanda imani, sister wanda khalidwe labwino, koma akalowa nyumba ndi mkango, mwano, khalidwe lonyasa pa mamuna wawo, kusakadza mkati, kumukankhira mamuna kuti achite zinthu zimene zili zolakwika, kumutsekereza mamuna kuti achite zinthu zimene zili za taqwa, zinthu zomuyandikitsa mamuna kwa Allah tabaraka wa taala. Ndipo tikaona mu sahihi al-Bukhari momwemo Ibn Abbas radiyallahu anhu akutambasula tsopano chifukwa chimene akazi ambiri ali kumoto. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtumiki wa Allah kufotokoza kunena kuti uritu nar, ndidaonetsedwa ineyo moto, fa idha aktharu ahliha an-nisaa'u yakfurn, nditude ambiri amene ndaona kumeneko adali akazi omwe ndi osayamika. Qil, ndiye zidafusidwa kuti ya Rasulallah, ayakfurna billah, kodi sakuyamika mwa Allah? Qal, mtumiki anati yakfurna al-ashir, sali oyamika kwa azimuna awo, sali oyamika kwa azimuna awo. Wa yakfurna al-ihsan, ndipo sali oyamika pa zabwino zimene iwo amachitidwira. Mamuna akhoza kuyesetsa kulimbikira ndikumalandira salary yabwino, koma ndrama imene ikhoza kumoneka ngati ndiyo chepa pakhomopo malingana ndi kusayamika kwa mkazi. Why? The moment imene mwamuna salary yake yakwezedwa, mkazi na Yesu ali patsogolo kufuna kupanga akuti upgrade lifestyle, extravagance. Mkazi akufuna kumuonetsabe mwamuna wake kuti ndo satani, ndo sakwanira, sakutha kulisamalira banja. Law ahsanta ila ihdahunna ad-dahr, zitati iwe ukhale wabwino kwa iwo kwa nthawi yayitali, uzichita ubwino mene ungapangiremo. Thumma ra'at minka shay'a qalat, ndiye kenako yeyo naona china chake mwa iwe chimene sikinamusangalatse mkaziyo. Palibe chabwino chimene naonapo mwa inu, chikwatilireni. Simandidyetsa, simandiveka pano, ana simasamala, zoyankhula zambiri. And wallahi sisitufuna kubisa yayi, zikuchitika. Wallahi zikuchitika makomo. And these women, they expect kunena kuti chani akalowe ku janna ndi khalidwe lake limenelo. Mukuyankhula kwina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, akufotokoza kuti mtumiki wa Allah mtendeni madalitso zikhale pa iye adati, ya ma'ashara an-nisa, ino akazi ino, tasaddaqn, mudzipereka chaulere, wa akthirna min al-istighfar, komanso muzichulukitsa kumampempha Allah chikhululuko, azikukhululukirani nthawi zambiri. Mukamaswali muzimpempha ya Allah ndikhululukire pachifukwa chani? Fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar, chifukwa choti ndakuona ni inuyo kuti ndinu anthu ambiri kumoto. Faqalat imra'atun minhunna jizla, ndiye mkazi amene adalozindikirako mugulu akazi amene amauza zimenezo mtumiki adayankhula, wama lana ya Rasulallahi akthar ahli an-nar, ndi chifukwa chani ifeyo tili anthu ambiri mugulu anthu akumoto? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tukthirna al-la'n, inuyo mumachulutsa kutemberera, kumamutemberera mamuna wanu. Watakfurna al-ashir, komanso ndinosayamika pa mamuna wanu.
ndi akupitirizatu zimene mtumiki kuwauza akazi ncholinga chonena kuti iwo azindikire kuti kusayamikaku kumene ali nakoko ndi chinthu chimene chita akapangitse kuti ambiri mwa iwo akalowe kuti kumoto. Pali malangizo amene mtumiki adapereka amene ndikufuna kumalizira apa. Mtumiki anapereka malangizo mu hadithi ya Husain ibn Mihsan kudzera mwa ammatallah anti yakewa atati nabiya sallallahu alayhi wasallam fi hajati laha, adapita kwa mtumiki ndipo adali ndi vuto limene amafuna kuti mtumiki akawathandize. Fafaraghat min hajatiha, ndiye mtumiki adawathandiza ka adali ndi funso ndiye adawayankha bwinobwino ndiye adathandizika ndithu. Faqala laha nabiyu sallallahu alayhi wasallam, ndiye adawayankhula mtumiki mayiwa kuwafunsa, adhatu zawjin anti, kodi inu ndinokwatiwa mayi? Qalat, poyankha adati naam, inde ndili pabanja ndithu. Qala, mtumiki anati kaifa anti lahu, kodi umakhala naye bwanji mwamuna wako? Qalat, poyankha adayankha anti yake ya Husain, ma aluhu, palibe chilichonse chimene ineyo sindimachita illa ma ajaztu anhu, kupatulako chokhacho chimene ine sindingakwanitse. Mwamuna wanga ndimamumvera kwambiri, ndimamumvera mwamuna wanga kupatula zimene ineyo sindingakwanitse kuti ndizichite. Faqala laha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtumiki adawayankhula mayiwa kunena kuti fanzuri aina anti minhu, muonetsetse kakhalidwe kanu kamene mumakhala ndi mwamuna wanuyo. Fa innama huwa jannatuki, chifukwa iyeyo mwamunayo akhonza kukhala janna yanu, wa naruki, komanso akhonza kukhala moto wanu. Limene ndi chenjezo ndithu limene likubwera kwa akazi onse, sinapite chenjezo limene li kwa anti yake Husain okha, koma kwa akazi onse. Waqala al-Mannawi adayankhulapo mu ndemanga yake yokhudza khabari imeneyi kunena kuti huwa sababun lidukhulikil janna, mwamuna amene yutu ndi khomo limene iweyo mkazi utakalowere nalo ku janna, biridahu anki, kudzera mukusangalatsidwa kumene iyeyo angasangalatsidwe ndi iweyo. Ndifake mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam mu hadithina akunena kuti ayyu mra'atin, uyo mkazi uyo, matat, wamwalira, ndikukhalanso kuti mmene wamwaliramo mwamuna wake akusangalala naye mkaziyo, kazi amene yoyo dakhala aljanna, akalowa ku janna popandanso kuchotsera kuna kulikonse. Koma akazi achiluka apa, mwamuna akungomva zoti akazi anu amwalira kumachita kusangalala kuti chipsinjo chija chapunguka, kupepukidwa mwamuna chifukwa akazi ake amwalira, nda amene achiluka tu masiku ano. Wa sababun lidukhuliki nnari, komanso mwamunayu uzindikirewe mkazi kuti ndi njira yoti iweyo kozokalowera ku moto, bisakhatihi alayki, pakukwiya kumene angakwiye nawe iweyo. Wa ahsini ishratahu, uonetsetse kuti kakhalidwe kako ndi iyeyo kakhale kabwino. Wala tukhalifi amrahu fi ma laysa bima'siyah, ndipo usamunyoze, usasemphane naye, usamutsutse muchilamulo chake chimene mwamuna yakuchita, kupatulako ngati iyeyo akukulamula iweyo zinthu zimene zili zotani, zinthu zimene zili zonyoza Allah. Koma ngati akukulamula zinthu zimene zili zosakhuza laysa bima'siyah, iwe usamutani, usamutsutse, kuvomera basi. Ndiye pomaliza mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akufotokoza mu hadithi ya Aisha radhiyallahu anha kunena kuti a'dhamu nisa'i barakatan, akazi amene alodalitsika kwambiri, aisaruhunna mu'natan, ndi amene amakhala ophweka kuwasamalira, amene safuna zambiri moyo, ngakhale ozi kuwawawa koma akudziwa status imene mwamuna wawo ali, samampasa tough time. Mwamuna wawo amamulemekeza kwambiri kuposa amene amalemekezera abale yake, kuposa amene amadzilemekezera iyeyo mwini, koma osati kuposa amene amamulemekezera Allah. Koma mwamuna amampasa status ndithu. Ndiye masisters achisilamu, amayi amene muli achisilamu, uopeni moto.